Upplifun á átökum þarf þó ekki alltaf að vera neikvæð því íslensk ferðaþjónusta nýtir sér átök, atburðarás og sögusvið Sturlungu og Íslendingasagnana í æ ríkara mæli sem aðdráttarafl. Nær 40% ferðamanna sem koma hingað horfa til íslenskrar menningar og sögu. Undanfarin 10-15 ár hefur heimafólk hér og þar á landinu verið að átta sig á því hvað það getur gert við þennan arf og hvernig það getur fengið ferðamennina til að dvelja lengur, fá meira út úr því að vera á þessum stöðum með því að vekja söguna til lífsins. Ferðamenn telja sjálfir menningu þjóðarinnar einn af megin kostum Íslands og skipa henni í 4. sæti yfir fýsilega kosti landsins. Íslendingasögurnar geyma sögusvið sem á sér stoð í raunveruleikanum og landslagið skiptir því miklu máli. Tökum dæmi úr Gíslasögu Súrssonar. Gemlufallsheiðin skilur milli Dýrafjarðar og Öndafjarðar og mjög örlagarík ferð farin yfir Gemlufallsheiði þegar að Vésteinn að koma í veislu til Gísla í Haukadal í Dýrafirði. En Gísli veit að honum hætta búinn ef hann kemur til veislunar. Hann veit að það eru þannig menn sem að hugsa honum þegjandi þörfina. En hann sendir menn á móti Vésteini til að fá hann til að snúa við. En vegna þess að Vésteinn fer aðeins út af leiðinni, þá missa þeir hverjir af öðrum og mennirnir ná ekki Vésteini fyrir en hann kominn aðeins niður af Gemlufallsheiði þegar öll vötn renna til Dýrafjarðar eins og hann segir. Og þess vegna vill hann ekki snúa við og fer í veisluna í Haukadal og þar hann drepinn. Þannig að þetta mjög örlagarík augnablik í sögunni og þegar maður fer þarna þá sér maður alveg hvernig þetta gat hafa gerst.